Fljótur. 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 Diskur. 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 Blóð. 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 Kæru. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Heimurinn. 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 Verkfall. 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 Sólríka. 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 Byrðast. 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 Byggja. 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 Fljótur. Fljótur. Diskur. Diskur. Blóð. Blóð. Kæru. Kæru. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Heimurinn. Heimurinn. Verkfall. Verkfall. Sólríka. Sólríka. Byrðast. Byrðast. Byggja. Byggja. Hefðbundin. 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 Hata. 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 Gott. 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 Sópa. Sópa. Sópa.
Sópa. Alveg. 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 Sjúkrabíll. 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 Hver? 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 Túnfiskur. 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 Skipta. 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 Bilen. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Hata. Hata. Gott. Gott. Sópa. Sópa. Alveg. Alveg. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Hver? Hver? Túnfiskur. Túnfiskur. Skipta. Skipta. Bilen. Bilen. Giftast. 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 Gönguferðir. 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 Fingur. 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 Fjársjóður. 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 Sölu. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Vinkjarnlegur. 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 Nó. Nó.
No. No. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Sjötta. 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 Giftast. Giftast. Gönguferðir. Gönguferðir. Fingur. Fingur. Fjársjóður. Fjársjóður. Sölu. Sölu. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Nó. Nó. Í uppnámi. Í uppnámi. Sjötta. Sjötta. Starf. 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 Ferðast. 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 Vilt. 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 Heimskur. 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 Opinber. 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 Lím. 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 Saman. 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 Markaður. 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 Þorp. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Starf. Starf. Ferðast. Ferðast. Vilt.
Vilt. Heimskur. Heimskur. Opinber. Opinber. Lím. Lím. Saman. Saman. Markaður. Markaður. Þorp. Þorp. Einu sinni. Einu sinni. Ef. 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 Reiður. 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 Meiða. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Mæta. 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 Mikill. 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 Sulta. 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 Pita. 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 Hæð. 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 Bitur. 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 F. F. Reiður. Reiður. Meiða. Meiða. Halda áfram. Halda áfram. Mæta. Mæta. Mikill. Mikill. Sulta. Sulta. Bíta. Bíta. Hæð. Hæð. Bitur. Bitur.
Bekknum. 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 Haf. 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 Stemma. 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 Happen. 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 Media. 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 Poca. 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 Heira. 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 Thought. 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 Svepla. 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 Uppáhalds. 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 Bekknum. Bekknum. Haf. Haf. Stemma. Stemma. Heppin. Heppin. Miðja. Miðja. Póka. Póka. Heyra. Heyra. Þótt. Þótt. Sveifla. Sveifla. Uppáhalds. Uppáhalds. Pakki. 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 Lina. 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 Hosti. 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 Sleppa. Sleppa. Sleppa.
Sleppa. Fullkomin. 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 Fjara. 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 Þreyttur. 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 Súkkulaði. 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 Útskrifast. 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 Snjallt. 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 Pakki. Pakki. Lína. Lína. Hósti. Hósti. Sleppa. Sleppa. Fullkomin. Fullkomin. Fjara. Fjara. Þreyttur. Þreyttur. Súkkulaði. Súkkulaði. Útskrifast. Útskrifast. Snjallt. Snjallt. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Sandur. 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 Segja. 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 Viss. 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 Standa. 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 Fjórðungur. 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 Vandræði. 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 Úlfur. Úlfur.
Úlfur. Úlfur. Þjóta. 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 Heiðarlegur. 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 Annað hvort. Annað hvort. Sandur. Sandur. Segja. Segja. Viss. Viss. Standa. Standa. Fjórðungur. Fjórðungur. Vandræði. Vandræði. Úlfur. Úlfur. Þjóta. Þjóta. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Ekkert. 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 Fylgja. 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 Pósthús. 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 Hrópa. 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 Daglega. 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 Engill. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Takmörk. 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 Vista. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Ekkert. Ekkert. Fylgja. Fylgja. Pósthús.
Pósthús. Hrópa. Hrópa. Daglega. Daglega. Engill. Engill. Enka aðila. Enka aðila. Takmörk. Takmörk. Vista. Vista. Á bak við. Á bak við. Bíómynd. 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 Frí. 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 Teiknimynd. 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 Klárt. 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 Frægur. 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 Leifa. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Andstæða. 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 Undirrita. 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 Skjóta. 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 Bíómynd. Bíómynd. Frí. Frí. Teiknimynd. Teiknimynd. Klárt. Klárt. Frægur. Frægur. Leifa. Leifa. Vegna þess að. Vegna þess að. Andstæða. Andstæða. Undirrita. Undirrita. Skjóta. Skjóta.
Augljóslega. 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 Veit. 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 Gjöf. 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 Fá. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Gæti. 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 Nemandi. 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 Met. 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 Augljóslega. Augljóslega. Veit. Veit. Gjöf. Gjöf. Fá. Fá. Æfa sig. Æfa sig. Koma inn. Koma inn. Gæti. Gæti. Nemandi. Nemandi. Bekk. Bekk. Met. Met. Foreldrar. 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 Leigubíl. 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 Þjófur. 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 Passa. Passa. Passa.
Passa. Eiga. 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 Nefna. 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 Flytja. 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 Einhver. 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 Fortíð. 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 Stöð. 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 Foreldrar. Foreldrar. Leigubíl. Leigubíl. Þjófur. Þjófur. Passa. Passa. Eiga. Eiga. Nefna. Nefna. Flytja. Flytja. Einhver. Einhver. Fortíð. Fortíð. Stöð. Stöð. Eyða. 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 Franska. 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 Hamar. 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 Undarlegt. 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 Trúa. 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 Japanska. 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 Olja. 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 Petra. Petra.
Petra. Petra. Hönnuður. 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 Hunsa. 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 Eyða. Eyða. Franska. Franska. Hamar. Hamar. Undarlegt. Undarlegt. Trúa. Trúa. Japanska. Japanska. Olja. Olja. Petra. Petra. Hönnuður. Hönnuður. Hunsa. Hunsa. Latur. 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 Svo. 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 Kasta. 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 Neta. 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 Tvisvar. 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 Ita. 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 Plausa. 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 Þyrla. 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 Neitt. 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 Úti. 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 Latur. Latur. Svo. Svo. Kasta.
Kasta. Neta. Neta. Tvisvar. Tvisvar. Ita. Ita. Blása. Blása. Þyrla. Þyrla. Neitt. Neitt. Úti. Úti. Ungur. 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 Ótti. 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 Kynna. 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 Lána. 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 Skilja. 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 Sixalkalina. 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 Skipstjóri. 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 Trubla. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Inni. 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 Ungur. Ungur. Ótti. Ótti. Kynna. Kynna. Lána. Lána. Skilja. Skilja. Sixalkalina. Sixalkalina. Skipstjóri. Skipstjóri. Trubla. Trubla. Breiða út. Breiða út. Inni. Inni.
Rétt. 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 Bíddu. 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 Hátt. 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 Í korna. Í korna. Í korna. Í korna. Klifra. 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 Alltaf. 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 Hellir. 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 Manneskja. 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 Friður. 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 Greiða. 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 Rétt. Rétt. Bíddu. Bíddu. Hátt. Hátt. Í korna. Í korna. Klifra. Klifra. Alltaf. Alltaf. Hellir. Hellir. Manneskja. Manneskja. Friður. Friður. Greiða. Greiða. Rúm. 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 Vitlaus. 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 Tannpína. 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 Leiðilegur. Leiðilegur. Leiðilegur.
Leiðilegur. Flýja. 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 Fljótlega. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Ferð. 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 Sofa. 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 Hvar. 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 Rúm. Rúm. Vitlaus. Vitlaus. Tannpína. Tannpína. Leiðilegur. Leiðilegur. Flýja. Flýja. Fljótlega. Fljótlega. Hvers vegna? Hvers vegna? Ferð. Ferð. Sofa. Sofa. Hvar. Hvar. Þörf. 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 Skáp. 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 Halda. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Sirkus. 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 Verð. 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 Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Eldhús. Eldhús.
Eldhús. Eldhús. Kvarta. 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 Taka. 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 Þörf. Þörf. Skáp. Skáp. Halda. Halda. Í gegnum. Í gegnum. Sirkus. Sirkus. Verð. Verð. Reiðufé. Reiðufé. Eldhús. Eldhús. Kvarta. Kvarta. Taka. Taka. Gleyma. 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 Einmana. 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 Frumskógur. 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 Olósk. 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 Þagsetning. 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 Útsýni. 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 Tungu. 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 Tölva. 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 Körfubolti. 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 Höndla. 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 Gleyma. Gleyma. Einmana. Einmana. Frumskógur.
Frumskógur. Ósk. Ósk. Þagsetning. Þagsetning. Útsýni. Útsýni. Tungu. Tungu. Tölva. Tölva. Körfubolti. Körfubolti. Höndla. Höndla. Trust. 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 Fist. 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 Málmur. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Notæft. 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 Útskýra. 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 Par. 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 Hljóður. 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 Ýmsar. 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 Oft. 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 Traust. Traust. Fist. Fist. Málmur. Málmur. Koma með. Koma með. Notæft. Notæft. Útskýra. Útskýra. Par. Par. Hljóður. Hljóður. Ýmsar. Ýmsar. Oft. Oft.
Sjúkrahús. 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 Lengra. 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 Ríkur. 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 Sætur. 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 Snyrtilegur. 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 Blokk. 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 Þakka. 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 Nerra. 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 Hvers. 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 Telja. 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 Sjúkrahús. Sjúkrahús. Lengra. Lengra. Ríkur. Ríkur. Sætur. Sætur. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Blokk. Blokk. Þakka. Þakka. Hnerra. Hnerra. Hvers. Hvers. Telja. Telja. Tvöfalt. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Verða. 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 Krakki. Krakki. Krakki.
Krakki. Himinn. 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 Bráð. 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 Afrita. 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 Sviði. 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 Sprunga. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Tvöfalt. Tvöfalt. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Verða. Verða. Krakki. Krakki. Himinn. Himinn. Bráð. Bráð. Afrita. Afrita. Sviði. Sviði. Sprunga. Sprunga. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Mynd. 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 Afhýða. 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 Sapp. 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 Magaverkur. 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 Flucht. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Myrkur. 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 Sársauki. Sársauki.
Sársauki. Sársauki. Verður. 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 Læsa. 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 Mynd. Mynd. Afhýða. Afhýða. Sapp. Sapp. Magaverkur. Magaverkur. Fljótt. Fljótt. Skiptast á. Skiptast á. Myrkur. Myrkur. Sársauki. Sársauki. Verður. Verður. Læsa. Læsa. Sigla. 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 Rík. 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 Vaxa. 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 Leikhús. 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 Svangur. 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 Áhorfendur. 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 Kúla. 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 Uppskeru. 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 Könguló. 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 Meðal. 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 Sigla. Sigla. Rík. Rík. Vaxa.
Vaxa. Leikhús. Leikhús. Svangur. Svangur. Áhorfendur. Áhorfendur. Kúla. Kúla. Uppskeru. Uppskeru. Könguló. Könguló. Meðal. Meðal. Borð. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Fær. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hækka. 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 Þvottahús. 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 Hvað? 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 Þetta. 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 Ungfrú. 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 Allavega. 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 Borð. Borð. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Fær. Fær. Fara framhjá. Fara framhjá. Hækka. Hækka. Þvottahús. Þvottahús. Hvað? Hvað? Þetta. Þetta. Ungfrú. Ungfrú. Allavega. Allavega.
Erfitt. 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 Þægilegt. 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 Ræðu. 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 Slétt. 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 Nágranni. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Slys. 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 Hugsa. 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 Kenna. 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 Gott. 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 Erfitt. Erfitt. Þægilegt. Þægilegt. Ræðu. Ræðu. Slétt. Slétt. Nágranni. Nágranni. Nú þegar. Nú þegar. Slys. Slys. Hugsa. Hugsa. Kenna. Kenna. Gott. Gott. Mars. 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 Reglíf. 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 Finna. Finna. Finna.
Finna. Nagli. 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 Sapna. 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 Bath. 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 Velja. Velja. Välja. Välja. Matvöruverslun. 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 Fylla. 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 Mars. Mars. Höll. Höll. Regnhlíf. Regnhlíf. Finna. Finna. Nagli. Nagli. Sapna. Sapna. Bath. Bath. Velja. Velja. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Fylla. Fylla. Viðgerð. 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 Hált. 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 Hrættur. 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 Venja. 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 Ódýr. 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 Virðingu. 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 Innihalda. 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 Aftur. Aftur.
Aftur. Aftur. Búast. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Viðgerð. Viðgerð. Hált. Hált. Hrættur. Hrættur. Venja. Venja. Ódýr. Ódýr. Virðingu. Virðingu. Innihalda. Innihalda. Aftur. Aftur. Búast. Búast. Hér að framan. Hér að framan. Brjóta. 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 Skál. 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 Fyrirtæki. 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 Röð. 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 Vatnið. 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 Bara. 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 Peninga. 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 Skref. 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 Teikna. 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 Vinsæll. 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 Brjóta. Brjóta. Skál. Skál. Fyrirtæki.
Fyrirtæki. Röð. Röð. Vatnið. Vatnið. Bara. Bara. Peninga. Peninga. Skref. Skref. Teikna. Teikna. Vinsæll. Vinsæll. Umönnun. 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 Orsök. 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 Kolkrabba. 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 Þjóna. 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 Bílskur. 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 Rífast. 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 Tjáu. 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 Greiði. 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 Binda. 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 Hlusta. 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 Umönnun. Umönnun. Orsök. Orsök. Kolkrabba. Kolkrabba. Þjóna. Þjóna. Bílskur. Bílskur. Rífast. Rífast. Tjá. Tjá. Greiði. Greiði. Binda. Binda. Hlusta. Hlusta.
Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Öðlast. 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 Baðherbergi. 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 Rólegur. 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 Dauður. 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 Ennþá. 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 Annað. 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 Dýrmætur. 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 Feimin. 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 Lif. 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 Taka þátt. Taka þátt. Öðlast. Öðlast. Baðherbergi. Baðherbergi. Rólegur. Rólegur. Dauður. Dauður. Ennþá. Ennþá. Annað. Annað. Dýrmætur. Dýrmætur. Feimin. Feimin. Lif. Lif. Knúsa. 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 Mikið. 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 Sjönda. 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 Hugur. Hugur. Hugur.
Hugur. Vísindi. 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 Stutt. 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 Gegn. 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 Fagna. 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 Alvöru. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Knúsa. Knúsa. Mikið. Mikið. Sjöunda. Sjöunda. Hugur. Hugur. Vísindi. Vísindi. Stutt. Stutt. Gegn. Gegn. Fagna. Fagna. Alvöru. Alvöru. Á meðan. Á meðan. Almennt. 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 Mest. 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 Hringur. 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 Jól. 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 Augnablik. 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 Dugleir. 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 Tjörn. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa.
Fyrirgefa. Fyrirgefa. Dagblað. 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 Mæla. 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 Almennt. Almennt. Mest. Mest. Hringur. Hringur. Jól. Jól. Augnablik. Augnablik. Duglegir. Duglegir. Tjörn. Tjörn. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Dagblað. Dagblað. Mæla. Mæla. Líka. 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 Við. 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 Keppninni. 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 Ævintýri. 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 Risaeðla. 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 Súr. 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 Löngun. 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 Sundl. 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 Láta. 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 Strand. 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 Líka. Líka. Við. Við. Keppninni.
Keppninni. Ævintýri. Ævintýri. Risaðla. Risaðla. Súr. Súr. Löngun. Löngun. Sundl. Sundl. Láta. Láta. Strönd. Strönd. Munur. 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 Venjulega. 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 Móta. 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 Hiti. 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 Efni. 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 Hreyfing. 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 Gróft. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Varlega. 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 Framboð. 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 Munur. Munur. Venjulega. Venjulega. Móta. Móta. Hiti. Hiti. Efni. Efni. Hreyfing. Hreyfing. Gróft. Gróft. Við hliðin á. Við hliðin á. Varlega. Varlega. Framboð. Framboð.
Orðabók. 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 Klóra. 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 Kóróna. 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 Rúlla. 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 Setning. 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 Vel. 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 Áhugavert. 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 Kastala. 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 Kartöflu. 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 Þeirra. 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 Orðabók. Orðabók. Klóra. Klóra. Kóróna. Kóróna. Rúlla. Rúlla. Setning. Setning. Vel. Vel. Áhugavert. Áhugavert. Kastala. Kastala. Kartöflu. Kartöflu. Þeirra. Þeirra. Áttunda. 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 Sína. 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 Tilheyra. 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 Búa til. Búa til. Búa til.
Búa til. Annar. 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 Hækkaði. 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 Vasaklútur. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Klæðast. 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 Skák. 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 Áttunda. Áttunda. Sína. Sína. Tilheyra. Tilheyra. Búa til. Búa til. Annar. Annar. Hækkaði. Hækkaði. Vasaklútur. Vasaklútur. Hver sem er. Hver sem er. Klæðast. Klæðast. Skák. Skák. Örlítið. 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 Veltu. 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 Tár. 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 En. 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 Tungumál. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Hillu. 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 Engin. Engin.
Engin. Engin. Ellefta. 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 Sem. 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 Örlítið. Örlítið. Veltu. Veltu. Tár. Tár. En. En. Tungumál. Tungumál. Taka eftir. Taka eftir. Hillu. Hillu. Engin. Engin. Ellefta. Ellefta. Sem. Sem. Slæmt. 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 Neita. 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 Höfuðverkur. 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 Háskóli. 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 Inngangur. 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 Höfuðborg. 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 Gras. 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 Þungur. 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 Öðruvísi. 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 Dónalegur. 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 Slæmt. Slæmt. Neita. Neita. Höfuðverkur.
Höfuðverkur. Háskóli. Háskóli. Inngangur. Inngangur. Höfuðborg. Höfuðborg. Gras. Gras. Þungur. Þungur. Öðruvísi. Öðruvísi. Tónalegur. Tónalegur. Mikilvægt. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Kjósa. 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 Vandræðalegur. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Stykki. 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 Stærð. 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 Má. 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 Endurheimta. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Mikilvægt. Mikilvægt. Flýttu þér. Flýttu þér. Kjósa. Kjósa. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Á milli. Á milli. Stykki. Stykki. Stærð. Stærð. Má. Má. Endurheimta. Endurheimta. Rugla saman. Rugla saman.
Skína. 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 Ljúfengur. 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 Vekkur. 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 Ljóð. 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 Síðan. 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 Fella. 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 Undra. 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 Aldrei. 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 Verkfræðingur. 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 Skína. Skína. Ljúfengur. Ljúfengur. Vekkur. Vekkur. Ljóð. Ljóð. Síðan. Síðan. Fella. Fella. Undra. Undra. Aldrei. Aldrei. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Tannkrem. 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 Herra. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Öld. Öld. Öld.
Öld. Grínisti. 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 Hávar. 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 Bænum. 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 Skríða. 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 Erlendum. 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 Tannkrem. Tannkrem. Herra. Herra. Kveikja á. Kveikja á. Öld. Öld. Grínisti. Grínisti. Hávar. Hávar. Bænum. Bænum. Skríða. Skríða. Erlendum. Erlendum. Saga. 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 Nútíma. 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 Gefa. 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 Saltur. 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 Vinna. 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 Deila. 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 Eia. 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 Sammola. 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 Tegund. Tegund.
Tegund. Tegund. Kraftaverk. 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 Saga. Saga. Nútíma. Nútíma. Gefa. Gefa. Saltur. Saltur. Vinna. Vinna. Deila. Deila. Eiga. Eiga. Sammála. Sammála. Tegund. Tegund. Kraftaverk. Kraftaverk. Jarðvegur. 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 Lá. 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 Fjórða. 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 Íkring. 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 Vondur. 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 Áhugamál. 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 Nokkrir. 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 Nema. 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 Strax. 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 Lesa. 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 Jarðvegur. Jarðvegur. Lá. Lá. Fjórða. Fjórða. Íkring. Íkring. Vondur.
Vondur. Áhugamál. Áhugamál. Nokkrir. Nokkrir. Nema. Nema. Strax. Strax. Lesa. Lesa. Markmið. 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 Vinsamlegast. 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 Kínverska. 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 Lífið. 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 Hugrekki. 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 Eitthvað. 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 Hræðinlegt. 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 Annar. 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 Bæði. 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 Draga. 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 Markmið. Markmið. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Kínverska. Kínverska. Lífið. Lífið. Hugrekki. Hugrekki. Eitthvað. Eitthvað. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Annar. Annar. Bæði. Bæði. Draga. Draga. Jafnvel. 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 Jafnvel.
Björt. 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 Án. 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 Hættulegt. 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 Vakandi. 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 Kettlingur. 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 Áætlun. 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 Festa. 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 Aðeins. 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 Mun. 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 Jafnvel. Jafnvel. Björt. Björt. Án. Án. Hættulegt. Hættulegt. Vakandi. Vakandi. Kettlingur. Kettlingur. Áætlun. Áætlun. Festa. Festa. Aðeins. Aðeins. Mun. Mun.